สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากเวทีเสวนาล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์มหาวิทยาลัยไทยค่ะครับผมคือได้มุมมองจากทั้งนักวิชาการที่ยังอยู่ในระบบตอนนี้แล้วก็มีอดีตนักวิชาการที่ผันตัวไปทำงานการเมืองด้วยครับเป็นมุมมองที่หลากหลายดีครับใช่ค่ะซึ่งมันสะท้อนว่าหลายๆฝ่ายในสังคมเนี่ยกำลังตั้งคำถามกันเยอะเลยถึงปัญหาแล้วก็ทิศทางของอุดมศึกษาบ้านเราเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะกลั่นเอาประเด็นสำคัญที่เขาถกกันเนี่ยมาทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็มองหาทางออกที่เป็นไปได้กันค่ะครับเป็นประเด็นที่ซับซ้อนนะครับแต่ก็สำคัญมากจริงๆเพราะมันไม่ได้กระทบแค่วงการศึกษาอย่างเดียวแต่มันเชื่อมโยงกับโครงสร้างใหญ่ๆในสังคมไทยเราเยอะเลยครับค่ะประเด็นแรกเลยที่แบบว่าถูกหยิบยกมาคุยกันเยอะมากในเวทีก็คือเรื่องแรงกดดันมหาศาลที่อาจารย์มหาวิทยาลัยเจออยู่ตอนนี้ค่ะครับทั้งภาระงานสอนงานบริหารเราก็ยังมีความคาดหวังที่สูงมากๆๆเรื่องการตีพิมพ์ผลงานวิชาการใช่ครับโดยเฉพาะในวารสารระดับนานาชาติที่อยู่ในฐานข้อมูลอย่าง Scopus อะไรพวกนี้ค่ะที่เขาใช้วัดผลงานกันเพื่อไปทำ ranking มหาวิทยาลัยถูกต้องครับซึ่งผลกระทบที่ข้อมูลชี้ให้เห็นเนี่ยมันน่าสนใจนะคือมันไม่ได้กระตุ้นคุณภาพเสมอไปอ๋อเหรอคะเป็นยังไงคะครับกลายเป็นว่ามันไปเปิดช่องให้เกิดปรากฏการณ์อย่างวารสารนักล่าหรือ predatory journals ที่รับตีพิมพ์แค่แลกกับเงินอ๋อจ่ายเงินก็ได้ตีพิมพ์ประมาณนั้นครับหรือกระทั่งมีการซื้อขายผลงานกันก็มีไปจนถึงคำที่เขาพูดกันคือศาสตราจารย์ทางด่วนโหคำนี้เห็นภาพเลยค่ะครับคือได้ตำแหน่งเร็วผิดปกติซึ่งแบบนี้มันน่ากังวลนะเพราะมันสะท้อนว่าระบบปัจจุบันเนี่ยอาจจะกำลังให้รางวัลกับตัวชี้วัดมากกว่าผลกระทบจริงๆของงานวิชาการจริงด้วยค่ะมันเหมือนเน้นแต่เปลือกนอกใช่ครับซึ่งมันบั่นทอนทั้งขวัญกำลังใจอาจารย์แล้วก็เรื่องจริยธรรมด้วยค่ะแล้วยังมีเรื่องยิบย่อยอีกนะคะอย่างการขอให้ช่วยไซต์นานกันหรือแบบมหาลัยให้เงินสำนาคุณค่าตีพิมพ์ที่อาจจะสูงกว่าค่าใช้จ่ายจริงอีกครับมีกรณีแบบนั้นด้วยในเวทีมีคนยกตัวอย่างอาจารย์ที่ย้ายสถาบันแล้วเงินเดือนหายไปเยอะมากหรือบางคนเจอใช้เกณฑ์ผลงานระดับโลกเนี่ยเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งกันก็มีโหหนักเหมือนกันนะครับค่ะแสดงว่าการมุ่งเน้นแต่ ranking นี่มันสร้างปัญหาจริงๆนะคะจริงครับแล้วมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะปัญหาเชิงโครงสร้างเองก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลยเช่นเรื่องอะไรบ้างคะก็อย่างเช่นการจัดสรรงบประมาณวิจัยที่ดูเหมือนจะเทไปทางสายวิทย์เทคโนโลยีมากกว่าสายสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์อ๋อค่ะอันนี้เคยได้ยินอยู่เหมือนกันครับหรือแผนยุทธศาสตร์วิจัยของชาติที่บางทีก็ดูไม่ค่อยสอดคล้องกับความต้องการจริงๆของสังคมหรือยังขาดมุมมองระดับโลกเท่าที่ควรแล้วถ้ามองแคบเข้ามาที่การบริหารจัดการภายในมหาวิทยาลัยเองล่ะคะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะโอ้อันนี้ก็เยอะครับถ้าเราเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ยจะเห็นปัญหาที่อย่างรากลึกเลยค่ะทั้งเรื่องความล่าช้าในการเลื่อนตำแหน่งทางวิชาการที่บางคนรอหลายปีมากจนท้อค่ะเข้าใจเลยค่ะการขาดความคล่องตัวในการย้ายงานระหว่างสถาบันหรือการบริหารที่บางครั้งอาจจะใช้อำเภอใจของผู้บริหารบางคนมากกว่าหลักการที่ควรจะเป็นคือไม่มีระบบที่ชัดเจนหรอคะอาจจะมีระบบแต่การบังคับใช้หรือการตีความอาจจะมีปัญหาครับรวมไปถึงการขาดกลไกตรวจสอบถ่วงดุลที่มีประสิทธิภาพจริงๆค่ะยิ่งแต่กว่านั้นยังมีปรากฏการณ์ที่น่าคิดมากๆคือมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยใช้เงินภาษีประชาชนพัฒนาบุคลากรจนเก่งได้ตำแหน่งสูงๆอย่างศาสตราจารย์ค่ะลงทุนไปเยอะใช่ครับแต่พอเกษียณปุ๊บบุคลากรคุณภาพเหล่านั้นกลับย้ายไปทำงานให้มหาวิทยาลัยเอกชนซะงั้นอ้าวกลายเป็นว่ารัฐลงทุนให้เอกชนเหรอคะมันก็อดคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับเป็นประเด็นเรื่อง brain drain ภายในประเทศเหมือนกันฟังดูแล้วบุคลากรในมหาวิทยาลัยเองก็เหมือนจะข้อจำกัดเยอะแล้วก็มีประเด็นเรื่องอำนาจต่อรองด้วยใช่ไหมคะที่เขาพูดกันว่าการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงานนี่ทำได้ยากมากใช่เลยครับอันนี้เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันคือมันมีอุปสรรคทางกฎหมายแล้วก็การตีความทั้งที่พนักงานมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เป็นข้าราชการเต็มตัวแล้วแล้วพอไม่มีสหภาพหรือกลไกต่อรองที่เข้มแข็งมันส่งผลยังไงต่อคะก็ส่งผลโดยตรงเลยครับ
คือพอไม่มีกลไกต่อรองที่มีประสิทธิภาพเนี่ยการจะไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เราคุยกันมาทั้งเรื่องภาระงานที่ไม่สมดุลการประเมินที่ไม่เป็นธรรมหรือการบริหารที่อาจจะขาดธรรมาภิบาลมันก็เป็นไปได้ยากขึ้นเยอะเลยครับสภาอาจารย์ที่มีอยู่ล่ะคะช่วยได้ไหมสภาอาจารย์หรือองค์กรที่มีอยู่เดิมก็อาจจะถูกครอบงำโดยฝ่ายบริหารได้ง่ายหรืออาจจะไม่มีอำนาจตามกฎหมายพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงจริงๆได้ครับโหปัญหามันดูซับซ้อนและก็โยงใยกันไปหมดเลยนะคะแล้วแบบนี้พอจะมีทางออกหรือข้อเสนอแนะอะไรจากเวทีเสวนาบ้างไหมคะครับก็มีข้อเสนอหลากหลายเลยครับตั้งแต่การปฏิรูปภายในมหาวิทยาลัยเองค่ะเช่นอะไรบ้างคะเช่นการปรับระบบให้เวลาอาจารย์ได้ทำงานวิจัยจริงๆจังๆมากขึ้นลดภาระงานอื่นๆที่ไม่จำเป็นคืนเวลาให้อาจารย์ว่างั้นเถอะนะคะใช่ครับแล้วก็สร้างกระบวนการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการที่เป็นธรรมโปร่งใสแล้วก็เทียบเคียงกับมาตรฐานสากลได้จริงอันนี้น่าจะช่วยเรื่องศาสตราจารย์ทางด่วนได้ๆครับผมรวมถึงข้อเสนอเรื่องการให้ทุนวิจัยแบบบล็อกแกรนต์หรือทุนก้อนใหญ่อ๋อให้เงินก้อนมาเลยแล้วให้บริหารจัดการเองประมาณนั้นครับคือให้อิสระในการบริหารจัดการมากขึ้นเพื่อลดขั้นตอนหยุมหยิมแล้วก็ลดการแทรกแซงจากหน่วยงานภายนอกอย่างกระทรวงอวแนวคิดเรื่องบล็อกแกรนต์นี่ก็น่าสนใจนะคะแต่ก็คงต้องมีกลไกความรับผิดชอบที่ดีควบคู่กันไปด้วยถูกต้องเลยครับต้องออกแบบให้ดีนอกจากนี้ก็ยังมีข้อเสนออื่นๆอีกนะครับมีอะไรอีกคะเช่นการพยายามสร้างกลไกการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งขึ้นอาจจะไม่ใช่สหภาพแรงงานเต็มรูปแบบแต่เป็นองค์กรที่มีอำนาจต่อรองจริงๆและได้รับการรับรองทางกฎหมายค่ะการใช้กลไกทางการเมืองเช่นการตรวจสอบงบประมาณประจำปีของกระทรวงอวรวมถึง KPI ที่กระทรวงตั้งไว้ว่ามันเหมาะสมสอดคล้องกับเป้าหมายจริงๆหรือเปล่าอ๋อคือใช้สภาช่วยตรวจสอบครับแล้วก็การผลักดันให้มีแผนแม่บทพัฒนาทักษะแรงงานระดับชาติที่มันชัดเจนจริงๆว่าประเทศต้องการอะไรแล้วมหาวิทยาลัยจะตอบโจทย์นั้นยังไงค่ะการทบทวนภารกิจของมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากขึ้นไม่ใช่ทุกที่ทำเหมือนกันหมดให้แต่ละที่มีจุดเด่นของตัวเองใช่ครับหรือแม้กระทั่งข้อเสนอที่ค่อนข้างแรงนิดนึงคือการพิจารณายุบรวมมหาวิทยาลัยที่ไม่สามารถปรับตัวหรือแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการดำรงอยู่ได้จริงๆโหอันนี้แรงจริงค่ะแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตครับก็เป็นข้อเสนอหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมามีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากจากผู้ร่วมเสวนาท่านหนึ่งค่ะเขาบอกว่าการปฏิรูปการศึกษาให้สำเร็จเนี่ยต้องอาศัย3ปัจจัยคือ 1. เศรษฐกิจการเมืองที่เปิดกว้าง 2. แรงสนับสนุนจากระบบราชการเองและ 3. คือการทำงานเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนครับซึ่งก็เป็นการสรุปที่ชี้ให้เห็นภาพรวมแล้วก็ความท้าทายที่ใหญ่มากจริงๆนะครับการเปลี่ยนแปลงมันต้องอาศัยความเข้าใจความร่วมมือแล้วก็แรงผลักดันต่อเนื่องจากทุกภาคส่วนเลยค่ะสรุปแล้วปัญหาอุดมศึกษาไทยเนี่ยมันโยงใยเป็นหลายเรื่องเลยนะคะทั้งวัฒนธรรมองค์กรงบประมาณกฎระเบียบระบบราชการแล้วก็ที่สำคัญมากๆคือการขาดกลไกที่ทำให้เสียงของคนทำงานข้างในได้สะท้อนออกมาอย่างมีความหมายจริงๆค่ะครับผมการที่เรามาทำความเข้าใจปัญหาที่มันอย่างรากลึกแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพอนาคตของประเทศแล้วก็บทบาทของความรู้ในการขับเคลื่อนสังคมได้ชัดเจนขึ้นนะคะใช่เลยครับและมันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดที่สำคัญมากๆต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วสังคมไทยเราต้องการมหาวิทยาลัยแบบไหนกันแน่ที่จะตอบโจทย์ความท้าทายในศตวรรษที่21ได้อย่างแท้จริง Welcome to the deep dive. You've sent over some really interesting sources, mainly focused on a panel discussion about Thai higher education. Yeah, and our job today is to really unpack what's going on there. Exactly, because these aren't just, abstract academic debates. No, not at all. They touch on huge questions, knowledge, fairness, the future direction of the country. Okay, so let's dive in. The big question threaded through everything is, why are Thai universities facing so many problems right now? And what's really interesting is that this question isn't just coming from one side. It's being asked across different political viewpoints. Right, and this panel discussion you mentioned, it had academics working inside the system. The complainers, as someone put it, maybe a bit cheekily. Yeah. Talking with former academics who are now in politics or policy roles. The listeners, supposedly. And they covered a massive range of topics. Like what specifically? Well, the overall direction universities should be taking. The balance between different kinds of knowledge, how we even assess quality, our rankings and Scopus the right way. Scopus, that's a publication database. Yeah, exactly. Plus,
Things like academic freedom, what it means, what society loses if it's curtailed, and then the real nitty-gritty, working conditions, research funding policies, how to actually improve research. It's a lot. It really is a deep well, and having both the insiders and the policy folks gives us, well, different angles. Definitely. You see how these things connect. This is where it gets really fascinating for me. Let's talk about the daily reality for academics. What's it like inside this academic factory, as one speaker called it? Well, the sources paint a picture of some serious obstacles. Yeah. Career progression, for instance. Moving between universities isn't always easy. How so? There was this one story, an academic moved, actually took a pay cut. Nearly 20,000 baht. That's significant. It shows mobility can be, well, financially painful. Wow. And on top of that, there's pressure to just produce quickly. Intense pressure. Yeah, for quick wins, they called it, which often translates to just churning out publications fast. And the big focus seems to be international publications, specifically Scopus indexed ones. Huge focus. Scopus is that big global database tracking research output. Now, international visibility isn't bad in itself, but this relentless drive to publish fast in those specific journals, it's causing problems. Okay, like what kind of problems? Predatory journals came up. That sounds bad. It's flagged as a really big issue. It's described as this sort of mutual consent thing. Mutual consent. Yeah, these journals basically exist to charge fees for publishing, often with very little real peer review, if any. They offer fast tracking. So you pay, you get published quickly. Pretty much. And academics, maybe even trainers running workshops on how to publish, can actually profit from this. It's like buying academic credentials. Well, wait, the universities themselves are involved in this? That's the really concerning part. They often have these publication incentive schemes. Paying academics to publish. Right. Sometimes quite a lot, maybe up to 100,000 baht for a single paper. Yeah. So if a predatory journal charges, say, 50,000. The academic pocket's the difference. Exactly. So you've got public money meant to support real research actually flowing into these questionable journals, and individuals are profiting. That's quite a loophole and a serious ethical problem. Absolutely. And it raises other ethical flags, too, like research involving human subjects. Yeah. Domestic Thai journals usually insist on IRB approval. That's the ethics board review. But some of these fast overseas options might not, which is worrying if you're doing research with people. It really makes you step back and ask, doesn't it? What's the actual point of being a professor in Thailand today? Is it writing significant work that speaks to Thai society? Books, maybe? Or is it just racking up international publications that, frankly, most people in Thailand won't read? That tension comes through really strongly. It does. And speaking of ethics, there was another practice mentioned that sounds, well, quite bad. Administrators apparently pressuring academics to cite their colleagues' new papers or books, Whether they're relevant or not. regardless of relevance, just to pump up citation counts, boost the H-index, that research impact metric, and help the university's ranking. Scratching each other's backs, as they put it. Precisely. And the sources rightly say you really need to check if those citations actually make sense. What about students in all this? Graduate students? They often get caught in the middle, pushed really hard to co-publish with supervisors. To boost the supervisor's publication record. Often, yeah. It was even described pretty bluntly as slave labor in one source, especially tough maybe in social sciences compared to science labs where co-authorship might be more naturally structured. And if academics run into trouble, maybe their research is controversial or they speak out, does the university back them up? The picture painted is not great. A real lack of protection. Well, they mentioned Professor Pong apparently had a high H-index, lots of publications, but faced problems and didn't get support. It suggests universities might value the reputation, but not defend the person. And another name, Professor Plongthong, facing interference. Right. The sense is the system uses the academic output, but doesn't really offer a safety net. You also mentioned fast-track professors earlier. Yeah, this phenomenon of people getting promoted incredibly quickly, like assistant professor to full professor in just over a year. Which seems unusually fast. Extremely fast. And the question raised is this linked to things like using predatory journals? It puts a spotlight back on academic integrity. So even the promotion process itself can be problematic. Definitely. Academics might face complaints, accusations, things that can stall or completely block their promotion. And there seems to be some question about why some people seem to navigate these hurdles more easily than others. Okay, so let's pull this together. The salary issues, the workload, the publisher parish pressure, the ethical shortcuts, exploiting students.
no safety net, questionable promotions. What's the main takeaway here? I think the core insight is that the system is under enormous internal strain. It's driven by incentives that are often counterproductive, even damaging. Individual careers, academic honesty, public money, student welfare, it all gets tangled up in these problematic practices. It really does sound like a system in crisis from within. That's a very vivid picture from the ground level, but obviously these individual experiences don't happen in a vacuum. Yeah. Let's zoom out now to the bigger systemic issues. The bureaucracy, global forces like neoliberalism, academic labor. Right. That description of universities as academic factories really captures that systemic view, doesn't it? Like it's all about measurable outputs, production lines. Yeah, rather than, say, deep learning or researcher well-being. Exactly. And the sources connect this to the broader history of struggles in education for better working conditions. But in Thailand, that movement hasn't really taken hold. It's been suppressed, fragmented. The panel pointed specifically to political events, like coups, as really damaging workplace democracy within universities, undermining any collective voice academics might have had. And there's this weird mix of approaches governing universities. Yeah, this blend of neoliberal ideas, market efficiency, competition, layered onto this deep-rooted Thai bureaucracy. It's described as, well, not working very well. An example was given, Saranuri University. Yes, its governing council structure includes heads of major business federations. So business logic is literally built into its governance. It's not just an academic body. And a huge structural piece seems to be missing, academic unions. This is absolutely critical. University laws, often dating back to less democratic times, actually prevent academics from forming proper unions like in other sectors. How? They're classified under civil service rules, which means conditions are set centrally, top down. They don't fall under standard labor law that allows for collective bargaining. Which weakens their position significantly. Massively. It contributes to low pay, some academics earning less than school teachers, apparently, and just a general lack of power for staff to negotiate improvements collectively. What about the government bodies overseeing universities, like OASHI? They came in for criticism, too. Yes, particularly around these quality assurance systems, TQF, AQA. They were described as creating a whole assessment industry. Meaning a huge amount of bureaucratic work, paperwork, meetings, consuming enormous time and resources. But not actually improving education quality. That was the strong feeling expressed, that it's a compliance exercise that doesn't really touch the core issues of teaching and learning. And while academics are bogged down in this, the universities themselves are facing pretty serious threats. Exactly. The big one is demographics, the falling number of students, especially hitting smaller universities hard. How can institutions possibly strategize for that future when staff are drowning in assessment paperwork? And the problem starts even earlier in the system. Absolutely. Panelists mentioned the declining quality of basic education. Students arriving at universities struggling with reading, writing, basic math. Which puts universities in an impossible position. It raises a fundamental question. Can universities still be the peak of the system if the foundations are shaky? So, a major takeaway here is the argument for something like an education labor union as a way to push for systemic change from the workforce itself. That's strongly argued, because existing bodies, like the Council of University Presidents, CUPT, represent management, the power holders. A union is seen as the missing piece for real collective bargaining across the whole system, for the actual staff. Okay, that lays out the systemic problems really clearly. Let's shift gears a bit and talk about knowledge and money. Specifically, the National Research Funding System, WON, is it? That's right, Juan. The total budget mentioned was around 20 billion baht a year recently. Which sounds like a lot, but how does it compare? Well, the sources point out that Thailand's overall spending on R&D as a slice of the economy, as a percentage of GDP, is actually quite low compared to neighbors like Vietnam or Singapore. Figures cited were around 2.1% or maybe up to 1.28%, depending on how you measure it, but generally seen as lagging. And how is that money divided up? Is it spread evenly across fields? Not at all. There's a very, very strong bias towards science, technology, and innovation, STEM fields. Leaving the social sciences, humanities, and arts SHA kind of marginalized. Exactly. SHA fields get a much smaller piece of the pie. Is there any kind of national plan to develop the SHA workforce then for teaching or research? This was a key criticism. There isn't a clear plan. The national strategy might mention SHA under innovation,
but it's treated as a tiny add-on, no real distinct strategy or resources allocated. And beyond the STEM versus SHA bias, are there other gaps in what the research funding actually supports? Two big ones are highlighted. First, a lack of focus on understanding the world outside Thailand. It's too inward-looking. Almost exclusively, according to sources. Makes it really hard to get funding for international research or collaboration, even if it's vital for Thailand. Second, a weak connection to local communities. How so? Researchers might go in, collect data, but the knowledge gained doesn't necessarily flow back to actually benefit those communities. It's more extractive. So, for the SHA field struggling for funds, what's the proposed solution? The main call is for a dedicated, separate funding pod, or even a whole agency, just for SHA research. Because the current system is just too geared towards STEM. Right. Even universities' internal funds tend to follow that national priority, leaving SHA with tiny fractions and no real strategic backing. But there's a sense that the potential for SHA research in Thailand is actually quite high. Definitely. A strong feeling that the state undervalues it. Many top Thai SHA researchers are succeeding by getting funding from outside Thailand, described quite vividly as like pizza growing by itself. Meaning it flourishes despite the system, not because of it. Pretty much, yeah. And this funding bias, this lack of global or community focus, it directly affects the kind of knowledge available to everyone, including you, the listener. Absolutely. It makes you ask, is the knowledge you need to understand complex social issues actually being produced? Are we effectively researching Thailand's big societal challenges when the funding system is skewed and disconnected? That really brings the impact home. Okay, so we've outlined a lot of problems. What about ways forward? What policy ideas, potential solutions were discussed? Well, from the government side, represented on the panel, there was some acknowledgement. They recognized the S&T focus is partly driven by trying to match graduates to jobs. Market demand. Right. But they also said they see the value in SHA Yeah. and the need to integrate fields better, cross-pollination. Did they address the $20 billion budget issue? They did. Acknowledge the figure, but also the concern that maybe money isn't always used for society benefits, but sometimes for own benefits, implying awareness of waste or misdirection. They mentioned efforts to review and adjust things. And saw their role as facilitators. Yeah, providing a platform for feedback, for dialogue. That was the framing. But there was also criticism of the overall system design. Oh, yes. That head of dragon, tail of fish analogy came up again, meaning it's stuck somewhere between a full market-based system and a traditional Thai approach. Neither one thing nor the other. And lacking ambition. Yeah, the KPIs, the performance indicators, were seen as not ambitious enough, considering the budget involved, kind of hindering real progress. The discussion also looked back at past education reforms, right? What was the key lesson there? They analyzed different reform waves since the '97 Constitution, and the big conclusion was quite stark. For deep, successful reform, you need three things to happen at once. Which are? An open political environment that allows wide participation, strong support from the bureaucracy to actually implement changes, and clear strategic thinking with realistic timelines. And the finding was? That Thailand has never had all three of those conditions aligned during any major education reform attempt. That really explains why it's been so hard to achieve lasting change. That's a powerful insight. So, given that difficulty, what concrete ideas were floated for making things better now? A whole raft of them, actually. Some quite practical, like just giving academics their time back. Cutting the bureaucracy. Exactly. Establishing proper, fair promotion systems aligned with international norms. Maybe creating independent research funding bodies separate from the long-term national plans. What about the grants themselves? Shifting towards block grants. Yeah. Funding based on the output, the results, not just tracking every single receipt. That gives researchers more flexibility. And more university autonomy. Yes. Especially for different types of universities like the Rajapats to manage their own curriculum without OAG constantly looking over their shoulder, letting them tailor things to their specific missions. That idea of different missions seems key, not one size fits all. Definitely. Some could focus on lifelong learning, maybe others on deep regional expertise, like some Japanese universities do, specialization. Other ideas, tackling predatory journals, welfare. Yep. Standardizing academic associations for journals was proposed to create a united front against bad practices, improving welfare systems for staff that's fundamental, and just reducing the unreasonable pressures, like demanding Scopus publications from everyone, and creating fairer incentives that reward genuine contribution.
Transparency also seemed like a big theme. Huge! A strong push for universities to open up their books, their data, make financial info, operational stats publicly accessible in usable formats. Like Excel files, not just glossy reports. Exactly. Let people analyze it, like volunteer groups sometimes do. Promote real accountability. But changing the bureaucracy, that's a marathon, not a sprint. Oh, absolutely. And the sources suggest a key lever is the budget process. The annual debates, especially around late June, that's when there's a real chance to exert pressure and influence bureaucratic priorities. And making education a political issue. Yes, forcing it onto the agenda during elections. Candidate debates focusing on higher education, for instance. Make politicians take a stand. I like that phrase, forcing the mango. Yeah, it captures that spirit, doesn't it? Don't just wait until conditions are perfect, they might never be. Start pushing for change now, even if it's unripe, even if it's hard. Be proactive. And the final challenge mentioned, this closed policy market. Right. The idea that big decisions are made by a very small group at the top, administrators mostly. The question is, how do you crack that open? How do you bring the voices of ordinary academics, staff, students into that core policy dialogue? Wow, okay. That really was a thorough deep dive. So many layers. It really covers the spectrum, doesn't it? From the intense personal pressures on academics, the ethical dilemmas, all the way up to the big structural problems, bureaucracy, neoliberalism, the funding system, the politics of reform. It's clear there are no easy answers here. This is presented as a really critical national issue. And what comes through strongly is how interconnected it all is. You can't fix one part without addressing the others. The call for transparency, for collective action like unions, for real political commitment. It all ties together. And this isn't just for academics to worry about. It's about the knowledge, the innovation, the skills that shape the whole society's future. Absolutely. Which leads to maybe a final thought for you listening to this. Given everything we've unpacked, the need for openness, for collective pressure, for political engagement, Yeah. what's your role? As someone who's now more informed about these deep challenges, how might you engage or demand more accountability, more transparency from the institutions responsible for educating a nation? Something to mull over. A really important question to leave us with. Thanks again for sharing the sources that made this deep dive possible.